Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hindi iba sa ti Salmo 27, versikulo 14. Agtalek ka kaniyawe, pumigsa ka, pakiridam ti pusom. Agtalek ka kaniyawe. Papagayam, intay denggan ti may sapay, apakasaritaan. Amay tampok, di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Gumatang kayo iti ikan. Ikan nyo dita. Gumatang kayon. Presko dagito nga ikan. Kakalkalap laang. Mabit lang, basang. Tagumatang ka. Wan, tata. Ay, ikanak man iti upat akilaw. Tain inutak kasidaan. Mabit laang. Talaag to'y gatgatangan nyo. Wingayam, kumusta ni Celso nga anak yung tata? Ay, day jaya. Sang kaibaga na nga agawit dan dito lugar tayaw. Ang maitantan tumat nga mainti pa nag-awit da. Sana bali tata. Adamod dagiti kakaanakan nyo, amang kadkadwa kada kayo. Ala, mabit lang, taisupot ko tikat gatangan nyo, tata. Ada ka man gayaman bakit? Agmerienda ka pa tapno makainan na ka. Siyak matirumor ita, ngamin silag di bulan. Amok nga ado ita ti makalapan. Agtalinaad ka pa ilaang di ti balay. Taada ita ti mapaspasungadan abagyo. Delikado ti mapanagkalap, no kasta ama di ti panawang. Ay naagbisin tayo, jak rumor bakit? Banag ajak kaya't ang mapasamak. Ada ka asi ti Diyos. Ala, inakon. Noy, may anak. Si kapay lang ti agluto. Mapanag ija-igit ti baybay ita. Parbangon pa'y lang, matnanang. Makaturturo kak pa'y lang. Anya ayat ti ubraan yung ija-igit ti baybay. Inakpadaanan ni tatang mo. Amang ano adon ti nakalapan na. Isupay mo't ang inak manin isursur. Iso asikapay lang ti agtrabaho di ti balaywan. Sige, nanang. Naglamiis di tadalan apag naan nyo. Awan parikot iti dayta, anak. Ala, rumuara kon. Noemi! Umayak man! Adda kayo kadi! Mabitlaan! Umayak kon! Ni, si kamat gayam day tamano ninyo. Sumrag ka pa'y Pasensya kan adda ak iti kusina iti ngaglutluto iti pagarmusaran. Sanan, agdardarasak ngamin. Taingkam kinitatang iti uma. Ni Auntie Perlita, adda ka di? Awan manong. Aywan gayam. Apay, di yu amo nga da mapaspasungadan abagyo. Mapan kayo latte iti umayo. Si kamat, apay, saan ka nagdangag iti damag? Ket no saan ka no nagtuloy asimrak di bagyo? Kasta ka di? Awan gayam. Adda imay iti balay at tagabantay dagat itay. Ket adda ka no nakita da abilog ana isadsad. Ije ka no isla puraw. Dito'y asidag ti lugar tayo matlaang. Kasta ka di? Ket sigun kadakwada. Impanda ka no iti ospital dagiti nakalugan iti dayja abilog. Day, si kamot ti madanon ko dito'y igid ti baybay, Perlita. Nagsapakan nga imay dito'y balasang ka. Wala na. Ururayik nila kay ko. Ang mga no adon tinakalapan na. Isupay mo't atin nakisursur. Kasta ka day. Napana ngamin ditayan ni Maribistra. Adda ngamin imay ijay balay itay at tagapantay dagat. Kat sigun kadakwada. Adda nakita da abilaw ang naisadsad dita isla puraw nga asidag dito'y lugar tayaw. Kat, anya nga kinapasamak. Imbag ano saan anadadaol jay bilog ang nakita da. Limpyo kan umat jay bilog. Kan sigun pa'y kadakwada. Adda tao ang nakita da akadwa day jay abilog ang naisadsad. Ngam impandan ija ospital day jay atao. Tadda kanupay matangas na, idi nakita da.
Naimbaglakit din ta nakawid ka, nanang. May itay dito ni manong ninyo. Birbirukin na ka. Tada ka nung nakita dagiti tagabantay dagat abilog na isadsad di ta isla puraw. Uwan ka nung arod, anak ko. Iso nga, agar mo sartan. Tama pa nakita iji ospital. Tapno pan kak no ni tatang mo di impanda iji ospital. Ha? Tatang! Di nakampampanawan kini nanang ko. Anak, saan apim mo sa ni tatang mo? Iso nga rod nga agar mo sartan. Tapno makapanak adagos iji ospital. Kumusta kan, lakay? Kaduhak da tata Raymundo kan tata Pidyong dito ospital. Ngamrin mo arda biit. Nakapsutak pa lang. Bakit? Asino tinakamuan nyo? Gadak dito'y. Agyaman tayo iti apo. Tainlisi na ka iti pagkat. Inton makarwarak. Agpa-Thanksgiving tayo bakit? Kas panagyaman tayo iti Diyos. Daltaon, Baraok. Kumusta kan? Agyaman tayo iti Diyos. Tainik kan na ka iti may kadwa abiyag. Nakapsutak pa lang, tata. Unak no mataya kon. Naimbaglangan. Tayo din napatog ti bilog. Nakakapatak adagos. Agyaman kami kakabsat. Tanakaumay kayo iti pa-Thanksgiving me. Ken, agyaman na kadaman ng ulang. Ken, dagiti daduma kapurukan. Taim may kayo nagbisita iti adak iti ospital. Sigay, mangan tayo pa ikakabsat. Nakasaganan ti makan. Danoy may ken perlita. Ayanda ka di. Pananganan. At dada ijay. Kasarsarita da ni Apo Pade. Kamao dyanan na. Nalpas matlangan ti Thanksgiving tayo, lakay. Ado akaro ba tayo timay timulong ang nagluto? Ora siya ket maragsakan. Tado dagiti ubing nga may timulong ang naginaw. Ora ubing da pa lang. Amudan ti tumulong. Ala, agina na tayo nga rutan. Dalton, umayak man. Da kayo gayam, tata. Pasensya ka na. Tadak, ita ijilikudan ti balay. Is-ti marakman na giti manok ko. Naimbag abigat yo, tata. Ay, kastamat kan ka, Baraok. Naimbag matabigat mau. Mawatam dagita, oy. Abag kan tinapay. Simang patdasil saw. Kan ilyang iti kalman. Tay buridak nga anak yo. Kumustahin ni Celso? Naimbag man ta nagawid da dito lugar tayo o nagbakasyon. Ay, sandala ang agbakasyon dito, oy. Nudikat dito idan nga agnaad. Ada kamutan, anak. Nagsapa da kayo na pinagritera. Ala ni nanang, katno awanan klase mi. Bakasyon min. Aya? Ay, nalipata ka bakasyon nyo gaya man. Kuyugan naktuman nga rod, inton alas 4, anak. Intan to ija ayan damang saling. Anya nga'y taramidan kay di nanang. Ayabak ida, akadwa tayong aglualo dito balay inton malom no Domingo. Umay ka, Dalton, Baraok. Intatay aglinong di tasirok ti lugo. Intag merienda. Uwan, tata. Mumalam lang arudan ngam nabara pa ilang ti darang ti init. Ay, sige. Itugaw mo pa ilang dita. Tay saganak ti merienda ta. Ay, pasensya kan Tatinapay amak ispalti maipashangok kan ka.
Naparir at talaga dito ya, tata. Ay, Ungayam, kumusta mo't ni Celso? Ay, Ungayam. Ada pa ibagbagan ni Ilyang, baraok. Taintong Domingo. Inaugurasyon dyan patakder da pwesto ijay ile. Ibagam to kano kada perlita kan Erling. Nga umayda ko matumulong aglo to inton parbangon no Domingo. O sige, ibagak na makawid ha. Hindi na minsan nga daw, nagkita kami kini Celso iji palengke. Naistorya na mo't kanya nga agap apply. Agabrod sa kano. Tagtrabaho ka no iji Singapore. Ay, uwan nga raw. Ay, hindi nakatulungan ni bakat na. Amang imanihar iti pwesto da ijay ilay. Takal mo't gayam to'y impatakder da Celso a pwesto da dito'y ile, kaka. Manungay nga square meter da itaw eh. Agarop, 300 square meters. Nalawa mo't na da ito'y a pwesto da. Imbag lang tanda pa kakitkitaan da iti panagtrabaho da iti kupraan ti kabagyan ni Ilyang iti manwatawain. Sana ya apuron niyog kano ti mula da iti Bicol. Amin sa kanwa lugar iti Bicol ket adanyog anay mula. Wain. Puro kakay-kaywan adamot natang amula da jay. Katimbag tanasurusuron ni Ilyang manugang mau ti agsida kadagiti mula tayo anat natang ditaw eh. Hindi na minsan nagbakasyon na dito yung lugar tayo. Nangyawid ni Celso kadagiti mula tayo anat natang. Ay, uray bunga ti marunggay, kan sabong ti katuday. Ket di da kano amaw amasida dagita iday. Ang insuraw ni Celso. Tata, Lolo, inyalaan kayo iti kaninyo. Pasensya kayo na. Gapo iti kinaado ti agsang patatap tao. Dandan hindi da kayo maasikaso. Anyalakit din to yapo kaya. Inaugurasyon nga raw. Ay, dahito kaditay laeng ako nada. Ay, kasla na imas Tata, laing ti awag dagiti taga Bicol. Adapay Bicol Express aluto Kayat yo tamangala Ay, saanen balasang ko. Amok nga do tilaok na asili dayjay. Tatan, agpariir te pa'y dito'y sirok ti Santol. Awan kayang, anda sorpresa kada kayo kininanang. Anya day ta surprisam kada kami. Mga sawakan. Ay, sabagay. Adaan kami tiniti natal gada trabaho. Ni tatang met, lukun na kamanen. Inton malam no bigat, isurot ko dito'y balay, ti kaayan-ayat ko. Tapno makita yo kininanang. Mangan tayo, kabayatan ti panagsasarita tayo. Ken adda ipudnomi kada kayo. Anya day ta. Agayan ayat kamin kininoymi. Anya? Ay, di pa ilaang nakagraduar tay anak me. Ngam, da kayon. Ay, sana mabalin. Orayin tayo nga graduar pa ni Noemi. Sakbay nga kasar kami. Pudno timbagan ni ninyo, nanang. Iso asaan kayo nga agungat. Ay na, maragsa kanak kada kayo, anak ko. Kasla kaanulaang idiubing kayo nga agkadkadwa iti sa anguti simbaan nga aglaklako iti santan. Ita, da kayo matgayam tagkatuluyan. Di kay agluhaan, anang. Tamadadahal ti kinapintasyo. Ay, nabakait. Di ka lamabain ka dagiti ubeng. Di ka agsangit iti kababayin iti manugang ta. Ay nalakay, maragsa ka naklaang. Inton nagkasarton dagiti anak tayo. Pumanaw dan taon. Di kay madanagan, nanang. Di da kayon to panawan. Wala, mangan tayo kit din. Kalpasan na, intay agpasyar ije mall. Naragsa ka pa nagkalay sayo, Noemi, ninyo. Agyaman kami, tatang.
Naragsa ka pa nagkalay sayo, anak mi ida. Ita tagasawa kayon. Pagtalinaedan nyo kumati pamati iti apo. Wan tatang. Sapay kuma, tamaikanda kami adagos iti apo. Ha? Wen ko nang natan bakit? Tap nagtalnadan. Ah? Siga talaga. Laglagi pa inyo kumaakanayon ti panagtalagyo ti Diyos. Tawan ti sabali ang makatulong kada kayo iti tiyempo ti riga wenno panlubog. No saan lang atin na marsua. Wan tatang. Pagtalinaadan ti pamati tayo iti apo, gapo ta iso ti ama tayo a pagtaudan ti bendisyon. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ivy May ni Canor. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.